الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеде Рамазан моцӀалъул бачӀинги саламатаб батаги, гьалъул инги нилъее саламатаб батаги, Аллагьас гьабги къабул гьабеги. Къабул гьабулеб хӀалалъ Аллагьасул амру цӀунун тӀобитӀизе нилъее тавфикъ гьунарги Аллагьас кьеги. Хадуб бачӀунеб гьоркьоса чи камичӀого, рохун, разиго, саламатго, тӀасияб соналъги бачӀине хъванги батаги. Хирияб гӀамал, хирияб бакӀ, хирияб заман, хирияв гӀадан, цоядаса цояб цӀикӀкӀун хириявлъун гьавун буго БетӀергьан Аллагьас. Заманаялъул бищун хириявлъун рикӀкӀунеб буго Рамазан моцӀ, Рамазан моцӀалда жаниб бищун хирияб Аллагьасул калам Къуръан рещтӀун букӀиналъе гӀоло, бищун хирияв МухӀаммад аварагасул, бищун хирияб лага ракӀалде жанибе. Аллагьасул бацӀцӀадаб калам аварагасул бацӀцӀадаб рекӀелъе рещтӀун буго, цинги бацӀцӀадаблъун бугеб Рамазан моцӀалъ. Бищун хирияб бакӀ абулеб буго Масжидул ХӀарам, Масжидул Набави, Масжидул Акъса, лъабабго мажгит. Маккаялъул мажгит, Мадинаялъул мажгит, Иерусалим, Байтул Мукъаддасалъул мажгит. Цоялдаса цоял гьел хириял руго. Цинги хадуб хириял хутӀарал мажгитал руго, бакӀалъулал мажгитал. Аллагьасул рукъзал абула гъолда. Кинабниги Аллагьасул рукъзабазул тӀоцебесеб рукъ Байтуллагьил ХӀарам, КагӀба гьеб ккола. Аллагьасул илчи аварагас Аллагьасде гӀадамал ахӀизе, цинги Аллагьасе какал гӀибадат гӀамал гьабизе бараб бакӀ букӀиналъ. Гьанже хирияб, цинги заман, хирияб бакӀ, цинги хирияб гӀамал, цинги бищун хириялъун бугеб гӀамал, Аллагьас тӀалъуралъун бугеб паризаял какал, паризаял кӀалал, паризаяб закат, цинги паризаяб хӀеж, гьеб кинабниги гӀамал, хириялъун бугеб гӀамал жани гьабулеб бакӀ букӀиналъе гӀоло буго гьел мажгитал Аллагьасул рукъ жал хириял. Аллагьасе гьабулелъун бугеб гӀамал жаниб гьабулеб бакӀ букӀиналъе гӀоло. Гьеб Аллагьасе гьабулелъун бугеб гӀамал жинца гьабулев чи гьел киназасаго хирияв вукӀуна. Масжидул ХӀарамалдасаги хирияв вукӀуна. Хириял моцӀаздасаги, хирияллъун ругел гӀамалаздасаги, гьеб кинабниги лъикӀаб жо гьабулев чи жив хириявлъун вукӀуна. Цинги гьаб Рамазан моцӀ, гьелда жаниб нилъее гьеб лъикӀабщинаб гӀамал гьабизе бихьизабула. Сунде гӀоло? Кири цӀикӀкӀараб щвезе гӀоло. Нилъеда Аллагь гурхӀун. Кидаго круглый год гӀумруялъ цӀакъ бахъун, жигар бахъун инсанасда Аллагьасе гӀибадат гьабун тӀад чӀезе кӀоларо букӀиналъ, магӀишатги гьабизе ккун, гӀумру-яшавги гьабизе ккун, гӀадамазда гьоркьоги вахъине ккун, цоги-цоги шугълабазги, хӀалтӀабазги, цинги даим Аллагьасде вуссун чӀезе захӀмат букӀиналъе гӀоло Аллагьас нилъее кьун руго хириял бакӀал, хириял заманаби, хири-хириял гӀамалал, лъагӀалида жаниб цо, цинги моцӀазда жаниб цо, анкьазда жаниб цо, гьеб анкьида жаниблъун бугеб цо рузман сордо, рузман къо, гьелда жаниб бугеб, цинги дугӀаялъе жаваб гьабулеб сагӀат, цо лахӀзат, гьеб моменталъеги нилъеца жигар бахъизе букӀине, тӀад чӀезе букӀине, нилъ Аллагьасде руссине рукӀине. МоцӀазда жаниб, понедельник абула алхани къо, цинги рузман сордо, рузман къо, цинги моцӀазда жаниб, моцӀалъул авал, моцӀалъул ахир, моцӀалъул бакьулъ бакӀ. ЛъагӀалида жаниб, Рамазан моцӀ, хӀежалъул моцӀ, МухӀаррам моцӀ, цинги гӀидалъул сардал, гӀидалъул къоял. Нилъеца жигар бахъизе букӀине, хӀаракат бахъизе букӀине, нилъего доход бакӀаризе, кири цӀикӀкӀун щвезе. ГӀурги, лъагӀалида жаниб цо нуха, кӀиго нуха щолеб жо букӀуна. Кидаго щибаб къоялъ гӀор щоларо. Цинги лъагӀалида жаниб цо нухалъ щонаниги, гьеб щвараб гӀоралдасан пайда босулалъун вугев чияс гургинаб лъагӀали гӀоло. ЛъагӀалалъе гӀураб пайда босула цӀул, минакъай базе цӀул, чӀалаби, рахал, гьелги гӀурулъан ккола, босула, гӀор щвараб мехалъ. БухӀизе, хасал рехизе, рукъ хинлъизабизе цӀул гьениса босула. Гьелда релълъаралъун бугеб цоги минакъай базе гамачӀил авун босула, песокил авун босула. ГӀор буго бечедалъун бугеб жо. Щвараб мехалъ, гьелъ гӀемералъун бугеб бачӀин-бачӀун кьола халкъалъе. Гьеб лъагӀалида жаниб цо нуха щвараб гӀор ккола Рамазан моцӀ. Гьелъие гӀемераб доход гунжи бачӀараб. Аллагьасул калам жанир рещтӀараб, гьеб калам нилъеца цӀализе бихьизабураб. Цо хӀарп цинги 10 лъикӀлъиялъе хъвалеб, цо лъикӀлъи 10 кьабулеб. Цинги паризаяб гӀамал 70-де бащадаб, суннатаб гӀамал парзалде бащадаб. Цо бараб ракагӀат 1000-де бащалъулеб. Цо цӀаларалъун бугеб Аллагьасул Къуръаналъул аят 1000-де бащалъулеб. Цо гьабуралъун бугеб тасбихӀ 1000-де бащалъулеб цоги заманалъ гьабуралде гьаб Рамазан моцӀалъ. Цинги Аллагьасде божун, иман лъун, цинги кӀалги ккунани, сордоги борчӀанани, таравихӀал ран, Къуръан цӀалун, гьев чиясе щинаб гӀамал 1000 кьабулеб буго. Лайлатул Къадиралъул малъичӀого. Лайлатул Къадир, гьеб буго ахирисеб анцӀилъ. Жеги 27-абилеб сордоялъ абула. Цинги Лайлатул Къадир хайру мин алфи шагьрин, 1000 моцӀалдаса жиб хирияб. Цо сордо. Цинги жужахӀалъе мустахӀикъал аза-азар чи жани тархъулеб щинаб къоялъ Рамазаналъул. Лайлатул Къадиралъ элде щвезегӀан тархъанщинав чи жужахӀалдаса эзул кьабгӀун тархъулеб Лайлатул Къадиралъ. ГӀидалъул къоялъ тӀорго Рамазаналъ тархъанщинал цоцазда кьабгӀун умнажат гьабун, гьедигӀан цӀикӀкӀун гӀидалъул къоялъги тархъулеб. Гьеб Рамазан моцӀалъ цохӀо кӀал кквезе гуребги, какал разе гуребги, Къуръан цӀализе гуребги, садакъа кьезе бихьизабула. Цинги мискин-пакъирасул хӀажат къваригӀел тӀубазе бихьизабула. Херал бецал унтаразде раккизе ине бихьизабула. Хвел жаназа хабалалъ букъизе ине бихьизабула. Хваразе къулгьу-алхӀам дугӀа гьабизе бихьизабула. Гьеб кинабниги хири гӀамал жани гьабизе гьалъ гьесизарула. Щайгурелъул гӀор щвараб заман буго. Аллагьасул кириялъул гӀор щвараб заман, цинги нилъеца яхӀ бахъун, цинги нилъего доход бакӀаризе букӀине, кири щвезе букӀине. Цинги Аллагьасул рахӀматал рукӀунел руго, нафахӀатал, баракатал рукӀунел руго, цо хасаб заманаялъ риччан тул цӀикӀкӀинабурун, долда нилъеца дандчӀвай гьабизе букӀине. Гьал нилъеца рицарал хириял бакӀазул кири, мисалалъе, Маккаялда, Масжидул ХӀарамалда гьабураб гӀамал 100 000-де бащалъулеб буго. Мадиналда, аварагасул мажгиталда гьабураб 10 000-де бащалъулеб буго. Байтул Мукъаддасалда, Филистиналда гьабураб цинги 1000-де бащалъулеб буго. Рамазан моцӀалъ гьабураб цинги 1000 моцӀалде бащалъулеб буго. Гъодинго гьабуралъун бугеб гӀамал, Аллагьги ракӀалде щун, Аллагьасдасаги хӀинкъун, Аллагьасда божун, кири тӀалаб гьабун, иманан ва ихӀтисабан гьабуралъун бугеб гӀамал, цинги хӀузуралда, хушугӀалда, ракӀ бекун, гьарун гьабуралъун бугеб жо, гьеб бищун хирияб бакӀ, бищун хириялъун бугеб заманалъ гьабуралда бащалъулеб буго. Жиндаго рокъоб гьабунанигицин, Аллагьасдаса хӀинкъун, иман лъун, божун, цинги букӀине кколеб хӀузур-хушугӀалда гьабунани. Гьеб кинабниги Аллагьасул баркат, Аллагьасул рахӀмат, хириял бакӀазулъ, заманазулъ, гӀамалазулъ бугеб тӀокӀлъи, гьеб щолеб буго ракӀ Аллагьасде рагьаралъун вугев чиясе. Жиндир ракӀ диналъул вацазе рагьаралъун вугев чиясе. Цинги рекӀелъ жахӀдаги ккун, хӀусудги ккун, цинги гъиллу, цинги жахӀда, рекӀел хъублъи жаниб бугеб барщарав, цинги гӀадамазда цинги ццин бахъарав, гӀадамазул ракӀ беккизабулев, жаниса цинги биццаталъун вугев чиясе Аллагьасул гьеб баркатал щолеб гьечӀо. пайда бахъулеб гьечӀо. Щайгурелъул гъосул ракӀ рахъан буго. Диналда бегьуларел какарал тӀабигӀатаз, цинги какарал сипатаз гъосул ракӀ бицалъун бацун буго. Цинги тӀох бугеб бакӀалде, тӀохалъ цӀадги биччаларо рокъоб, бакъги биччаларо, канлъиги биччаларо рокъоб. Гьединаб тӀох лъугьун буго. Инсанасул ракӀалда тӀох лъолеб буго, къасаваталъ бицалъулеб буго. Ран, гьеб ккола уже тӀох, ракӀалда лъолеб хъал, слой. Гьеб жо буго инсанасул рекӀелъ жахӀдаялъги, хӀусудалъги, рекӀел хъублъиялъги, чи ятӀа бугеб рокьукълъи ццималъги, цинги гӀемераб гьабураб гьереси мацӀалъги, гъибат-бугьтаналъги. Гьеб ракӀалда тӀад цинги слой лъугьун, Аллагьасул нафахӀатал, Аллагьасул рахӀматал, цинги гьебгощинаб нилъее Аллагьас кьолелъун бугеб, чӀобого кьолелъун бугеб кири-даража чиясе щолеб гьечӀо. Гьелъие гӀоло нилъеца цинги нилъер ракӀалдехун цӀикӀкӀараб руссин гьабизе ккола, рекӀехъ гӀенеккизе ккола, рекӀехъ балагьизе ккола. КӀал рагьун гӀоларо нилъее гӀадамазда цинги берцин бихьизе. РакӀ букӀине ккола рагьараб. Инсанасул ракӀалде рагьун букӀине ккола ракӀ. Чиясе вагӀза гьабун, чиясе насихӀат гьабун, чиясе дугӀа гьабун, чиясул квер босун, чиясе салам кьун, чиясул къваригӀел тӀубан. Радал мехалъго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас, радал мехалъго аварагас абун буго, асхӀабзаби данделъараб бакӀалда: «Унтарасухъе ваккизе арав чи щив нужер вугев?» Абу Бакр асхӀабас абун буго гьоркьоса: «Дун ваккизе ана». Радалго мех буго гьаб. КӀал ккурав чи нужер щив вугев гьикъун буго. КӀал ккурав чиги Абу Бакр асхӀаб ватун вуго. Хвел букъизе арав чи щив нужер вугев? Хвел букъизе, жаназа букъизе аравги Абу Бакр асхӀаб ватун вуго. Цинги гьарун вачӀарав чи, мискин-факъирасе жо кьурав чи щив нужер вугев? Гьевги Абу Бакр асхӀаб ватун вуго. Цинги аварагас абунила гьел пишаби жиндилъ данделъаралъун вугев чиясе. Гьел пишаби данделъаралъун вугев чиясе. Цинги Аллагьасул алжаналъул хъала буго. Алжаналъе лъугьинчӀо вукӀинего вукӀунаро, гьедун вуго авараг. Нилъее захӀматал жал ругищ гьел? ГьечӀо. КӀал кквезе захӀматаб жо гуро. Аллагьасе гӀоло кколеб кӀал, суннатаб кӀал. Мискин-факъирасе жо кьей, гьарун вачӀарав чиясе жо кьей. Унтарасде ваккизе ин, жаназа хабалъе букъизе ин. Цинги гьел пишаби данделъаралъун вугев чиясе алжаналъе Аллагьас лъугьинчӀого тезего теларо абун буго аварагас. Цоги аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, алжаналда рукӀунила, алжаналъул нигӀматазда гъорлъ бищун, бацӀцӀадаб, бищун тӀокӀаб, тӀадегӀаналъун бугеб даража, тӀасан балагьун жаниса рахъ жиндир бихьулеб. Жаниса валагьани тӀаса бихьулеб, гьедигӀанги прозрачный, гвангъараб, кунчӀараблъун бугеб, кӀудияблъун бугеб хъала мина букӀуна чиясе хӀадурараб, къачӀараб. АсхӀабзабаз абун, щив чиясе дила гьеб къачӀан букӀунеб, хӀадурун букӀунеб? Цинги, «Ман тӀайябал калама магӀаннас», абун буго аварагас. ГӀадамазда гӀадамазул мацӀ бицине кӀолев чиясе. Бицуна калам, берцинаб, хӀеренаб, тамахаб, гӀадамасда гӀадамасул мацӀ бицунелъун вугев чиясе. Ккараб бакӀалда вагӀза гьабун, ккараб бакӀалда насихӀат гьабун, ккараб бакӀалда цинги дугӀа гьабун, ккараб бакӀалда салам кьун, ккараб бакӀалда квер босун. Жинца диналъул вацасул цинги кӀалдисан унеб мацӀ хӀерен гьабура, тамах гьабура, бацӀцӀад гьабуралъун вугев чи. Грубость гьечӀого. Гьеб жо жакъа нилъер заманалъул квешаб унти буго. Нилъеца нилъер кӀал гӀадлуялда чӀезабулеб гьечӀо, кӀалдиса унеб калам нилъеца бацӀцӀад гьабулеб гьечӀо, рокъобги гьабулеб гьечӀо, къватӀибги гьабулеб гьечӀо, диналъул вацазда гьоркьобги гьабулеб гьечӀо, обществоялда жанибги гьабулеб гьечӀо. Цинги кӀал, кӀалдиб мацӀ, гьеб буго Аллагьас бижулеб мехалъго цохӀониги я бералъе гьечӀеб, я гӀиналъе гьечӀеб, я квералъе гьечӀеб кӀиго пардавгун бижараб жо. КӀутӀбузда божун течӀого, ракьа цабзаз нахъа чӀезабураб жо буго мацӀ. Чи ургъизе вукӀине дица цинги цабиги танани, кӀутӀбиги танани, бицаралъун бугеб жо гӀадамазул гӀундузда рагӀизабунани, доб жо долъ щиб кьолеб? Цинги мацӀищ доб, гъибатищ доб, бугьтанищ доб, гьересищ доб? гьезул гъорлъе ккезе гьукъун, хабар бициналда абула тӀайибал калам. Каламу тӀайиб, бацӀцӀадалъун бугеб калам, гъибат гъорлъ гьечӀеб, бугьтан гъорлъ гьечӀеб, гьереси гъорлъ гьечӀеб, мацӀ гъорлъ гьечӀеб. Цинги гьединалъун бугеб калам, бацӀцӀадалъун бугеб динияб калам бицаралъун нечеси буго доб алжаналъул тӀасан балагьун жанисан ракӀ бихьулеб хъала, жанисан валагьаниги тӀасан бугеб чиясе гьеб мацӀалъе гӀадлу гьабизе бихьизабула. Чехьалъе гӀадлу гьабун, гӀавраталъе гӀадлу гьабун гӀоларо, мацӀалъеги гӀадлу гьабизе бихьизабула. Цересел аварагзабазул диналда кӀал кквей гьеб мацӀ кквеялдалъунги букӀана. Цинги Закария аварагасул заманалда, цинги Марямил заманалда, ГӀисал заманалда гьезул кӀал кквей букӀана, нилъеца гӀадин, цинги квандасан, лъедасан кӀал кквей гуро, мацӀ кквей букӀана. КӀалъачӀого чӀей, кӀалъачӀого чӀей, гьеб букӀана гьезул кӀал. Гьаб нилъеца кколелъун бугеб чехь, чохьол кӀал, тӀагӀам гьакъилдасан бугеб кӀалалъеги гьеб шартӀ буго. МацӀалъ хвезабулила гьеб. Чехь бакъи гуронани, пайда гьечӀеб кӀал чанго букӀунила чиясул мацӀалъ хвезабун. Кинабниги гьабуралъун бугеб лъикӀаб гӀамал ракӀалъги хвезабулила. КигӀан лъикӀаб гӀамал гьабунаниги, дов алжаналъе мустахӀикъаб гӀадамазде ваккизе аниги, унтарасде цинги хвел букъизе аниги хабалалъе, мискин-бакъирасе жо кьунаниги, гьардухъанасул хӀажат тӀубаниги, суннатал кӀалал ккунаниги, цинги какал рананиги, дол гӀамалал хвезабулеб жоги ракӀ букӀунила чиясул. РекӀелъ жахӀдагун, рекӀелъ хъублъигун, рекӀелъ хӀусудгун, рекӀелъ цинги рокьукълъигун, цингун вугонани, дов зобалазде бахунарила. Аллагьас абулеб буго, цинги ат-такъва гьагьуна, Аллагьасдасан хӀинкъи букӀунеб бакӀ ракӀ бугила. Нужеца гьабураб гӀибадат-гӀамалалъул сурат гурила. Аллагь балагьулеб бакӀи ракӀ бугила. Аллагьасул рукъ ракӀ бугила. Аллагьас абулеб буго жинде зобалги гӀоларила, ракьалги гӀоларила. Гьеб гьитӀинаб жо бугила жинде. Жинде цинги гӀатӀилъи гӀураб бакӀ бугила муъминчиясул, Аллагьасдаса хӀинкъарав чиясул, муъминав чиясул ракӀ. Такъияв, накъияв. Цинги бацӀцӀадалъун вугев муъминчиясул бацӀцӀадаб ракӀ гьеб гӀолила жинде. Аллагь жанив чӀезе цинги гӀураб гӀатӀилъи букӀуна, гӀатӀидго тани рекӀелъ. Къваридго танани, гьеле гьеб цинги Аллагьасул цинги рахӀматал нафахӀатал жаниб бачӀунареб хӀалалъ тӀохлъун бацунги букӀунеб буго гьеб. Нилъеца ракӀал рагье, кӀалал къай. Нилъ руго заманалда кӀалал рагьарал, ракӀал къарал. ГӀаксаб букӀине ккола. Гьанже гьеб гӀидалъул къо, гӀагарлъун бугелъул гӀидалъул къоялъул гӀамал буго, паризаяб гӀамал буго сахӀ бахъи. Суннат гӀамал буго гӀидалъул каке данделъун как бай. ГӀидалъул как суннатаб жо буго, тӀадаб жо гуро. Рокъо-рокъоги базе бегьула, руччабазги базе бегьула, бихьиназги базе бегьула. Гьеб кӀудияб жо гуро. Дица ният гьабуна, кӀалбиччаялъул, гӀидалъул суннатаб кӀиго ракагӀат базе Аллагьасе гӀолон абун бухьун кӀиго гӀадатияб ракагӀат банани. Гьеб жо минимум гӀидалъул как барав чи ккола. Мажгиталдеги рачӀун, бихьиналги, руччабиги, лъималги рачӀун, данделъун базе суннатун муаккада буго. Гьениб вагӀзаги букӀине, хутӀбаги букӀине, цинги диналъул вацазул гьурмал рихьиги букӀине, квер босиги букӀине, салам кьей букӀине, гӀид барки букӀине. Цинги цоцахъе раккизе ин букӀина. Какдасан цинги хабалалъе ин букӀина, хваразе дугӀа гьабизе, къулгьу гьабизе. Унта-щокъазухъе херав вецазул раккизе ин букӀина. Цинги гьедин данделъи, цинги лъикӀаб буго. Данделъизе рес гьечӀев вукӀониги, сапаралда вукӀагъо, рокъов унтун вукӀагъо, херав вукӀагъо, чӀужугӀадан йикӀа рачӀарал лъималазе садакъа-хайраталде рукъ, гӀидалъул къо какде ине регӀичӀого, цинги квинтӀахъалде руссал руччаби рукӀа, гьез суннатаб кӀиго ракагӀат гӀидалъул базе лъикӀаб буго. Рокъо-рокъо рукӀун базе лъикӀаб буго. Лъималазеги базабизе лъикӀаб буго. Цинги гьеб сахӀалъул гӀадлу гьабизе ккола цебе. Гьеб буго, нилъеца кигӀан кӀудияб жигар бахъун, Лайлатул Къадриялде щвезегӀанги, Лайлатул Къадриялъул сардалги рорчӀун, нилъеца Рамазан моцӀ букӀине кколеб хӀалалъ тӀобитӀи, гьеб кӀалбиччан къоялъ, гӀидалъул къоялъ сахӀ бахъиялда бараб жо буго. Зобалазде борхуларила гьеб сахӀ. КӀалбиччаялъул сахӀ къабуллъун, гьелда цадахъ гурого Рамазан моцӀалъул гьабураб гӀибадат-гӀамал, кӀал нилъер зобалазде унеб гьечӀо. Гьеб сахӀалда бан хутӀулеб буго. ГьебсагӀат нилъеца букӀине кколеб хӀалалъ нормалда бахъизе ккола. Рес бугеб жо, нукъсанлъи гьабичӀого цӀикӀкӀинабизе ккола. Нилъ ругел заманги цохӀо мугьги бахъун, цинги мугьги, цинги цо нилъеда ракӀалде ккарав чиясул азбаралде рехун, цо сахӀ гьедин тӀубаларо. Гьелдаса мурад бичӀчӀизе ккола, кӀалбиччаялъул сахӀалъул мурад буго, цинги гӀидалъул къо, праздникалъул къо, кинавниги чи, бусурман чи вохун, хинлъун, цинги гӀатӀилъун, гӀорцӀун, Аллагьас тӀуралъумаги Рамазаналда дандчӀвайги гьабун, гьебги тӀобитӀун, цинги Аллагьасул нигӀматалъе шукру гьабун, рахӀаталда, эркенго, цинги гӀатӀидго рукӀине бихьизабураб къо, гьеб къоялъ цинги кваназе жоги гьечӀого, вакъун, къечон, вачӀарав гьоболасе кьезе жо гьечӀого, цинги стол накрывать гьабизе жо гьечӀого, мискинго, пакъирго, язихъго, ракӀ къваридго чи гьечӀого вукӀине гӀоло, гьав чиясул цинги гӀидалъул къо гӀадамазда гьоркьов ващадго тӀобитӀизе гӀоло кьолеб жо буго сахӀ. Бакъараб сахӀги гъосул рокъобан, цинги гъос гъолдаса босулеб пайдайищ бугеб, хайрищ бугеб, гӀидалъул къоялдаса мурад тӀубалеб бугищин абун нилъ балагьизе ккола. БалагьичӀо тӀубаларо. Замана хисиялдалъун хӀукмаби хисула. Цинги цебе заман букӀана нилъер ШафигӀи имамасда аскӀоб нилъеца мугь бахъун гуро бегьулареб буго. Гьеб мугь бахъи, гьеб цинги цоги жоялъ хисуларо гъосул мазгьабалда. Нилъеца хуриб хьан бижулелъун бугеб. ХӀарбица кваначӀеб, хъал бахъичӀеб, цинги цӀубараб, барщараб, ракьулъе рехани бижулелъун бугеб мугь бахъизе ккола. Гьединаб мугьалъул букӀине ккола сахӀ. ГьитӀинав вукӀа, кӀудияв вукӀа, бихьинав вукӀа, цӀуяв вукӀа. Нилъер рокъоб бугелъун бугеб семья полностью гьезаса бахъизе ккола. Гьеб нафсалъул цинги закат ккола гьеб. Щивав чияс бахъула, гьитӀинаса кӀудиясаги бахъула. Гьеб сахӀ, гьеб мугьалъул мугьги букӀине ккола нилъер росдал гӀемерисел гӀадамаз, гӀемерисез кваналеб бугӀолъи тӀагӀамалдаса букӀине ккола. Жакъа нилъер гьаниб гӀемерисез кваналеб жо ролъ буго. ЦӀоролъги гуро, цинги гьохъ-пурчӀинаги гуро, рисги гуро, цоги-цоги жал гуро. Гьел руго, анкьго жаниб цо кӀикъоялъ букӀунеб тӀагӀам буго. Ролъ буго нилъер щинаб къоялъ гьадаги къаде къаси кваналеб, цинги бог буго нилъер ролъал. Гьеб ролъаласан букӀине ккола. Ролъал букӀине ккола мугь. ГьечӀонани, гьелъул къимат бахъизе бегьула. Цогидаб хутӀарабщинаб мазгьабазда гьеб ролъ мугь бахъичӀого, яги мугьги бахъун, элда тӀаде кьунаниги къимат кьезе бегьула. Жакъа нилъ рес гьечӀел чагӀи гуро, рес бугев чияс бахъила цинги гьеб сахӀ, ролъул мугьалъул сахӀги бахъилеб, гьеб сахӀил багьа къиматги кьелеб. Гьеб мехалъ эсе цинги ччунги хунги кӀиябго букӀуна Аллагьас аскӀоб. Гьелъ мискин чиясул цинги бугӀолъи нилъерго мазгьабалда мугьалъул мугь кьун, хур бекьурав чи хури кказе букӀине, жинго рокъо къваригӀел тӀубазе букӀине тӀагӀам кьурав чиги вуго мугь кьурав чи, гьелда бацала къимат гӀарац кьунани, гьев пакъирав мискиналъун вугев чиясул гӀидалъул къоялъ цинги босун бокьараб тукатӀиве лъун жиндирго рокъов гьуинабги босизе, цӀамхӀалаги босизе, бугӀолъи тӀагӀамги босизе, камечакарги босизе, гьеб къимат гӀарац эс бокьухъен бигьаго хӀалтӀизабула, бащдаб сагӀаталда жаниб эс стол накрывать гьавула гӀарацухъ. Гьеб къимат кьезе нуж бахиллъуге, къарумлъуге. ЦохӀо бакъараб сахӀги кьун чӀоге рес бугев чи. КӀиябго кьезе бегьула. Гьелъе цинги тадбир имамас гьабила, имамасда гьикъе, цӀехе, цинги гьез бихьизабураб тадбиралда, низамалда гьабе. Гьеб гӀидалъул къоялда цебе тагӀжил гьабун, хехго бахъизе ккола, дов гӀидалъул къоялъ нилъ цин какде рачӀине кканани, какдаса цинги сверизе росулъ гӀагара гӀунтӀаразухъе ине кканани, дов къоялъ радал цинги бахъизе регӀел букӀунаро. Бикьизе санагӀатги букӀунаро, бихьи бикьизабурал чагӀи. Гьеб бикьичӀо гӀодо хутӀизе бегьула. Цебе, цо кӀиго къоялъ цебе, анкьалъ цебе, жакъаго бахъун, жакъаго бикьун, щолеб бакӀалде щвезабе, гӀидалъул къоялда дос, мискин-пакъирас, жиндирго ретӀелги босизе дов гӀарцухъ, жиндирго столги накрывать гьабизе дос, жиндирго лъималазеги букӀине кколеб гӀатӀилъи нигӀматал гьаризе рукӀине дос. ГӀидалъул къоялде, гӀидалъул къоялъ дов хӀадурлъизе кьолеб жо буго. ГӀидалъул къо ун хадуб досухъе кьун дос дола щиб гьабизе бугеб? Расги гьабизе гьечӀо. ГӀидалъул къоялде кьолеб бакӀалде кьун хӀадурлъизе лъикӀаб буго. ГӀидалъул къоялъ какдаса рахъиналде кьун гӀаги кьун бахъине ккола гьеб. Гьеб гӀидалъул къоялъ гӀедегӀинаричӀого, цебехун анкьалъ хӀаракат гьабе, бахъулес бахъун, кьолеб бакӀалде кьун, нилъерго Рамазан, гьеб кӀалбиччаялъул сахӀги кколеб бакӀалде ккун, Аллагьас къабул гьабизе букӀине. Гьел гӀидалъул къоялъул как буго, гӀидалъул къоялъул сахӀ буго, цоги гӀидалъул къоялъул цинги тӀаде гъоркье зияраталъ ин буго. Садакъа бикье руго. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гӀидалъул къоялъ хутӀбала гъорлъ абуна: «Тасаддакъу, тасаддакъу, тасаддакъу», лъабцӀул такрар гьабун, таъкид гьабун абунила: «Варе, нужеца закагӀат, сахӀ бахъе, садакъа бикье, мискинав, пакъирав, язихъав, цинги чи нужеца тоге». ГӀидалъул къоялъ рохел, цинги жинца гьабизе рес бугебщинаб жо нужеца бугес бугеб жо кьейин. Садакъа кьезе ккола. Цинги, амма гьеб гӀидалъул къоялъ садакъа кьеялда гъоркь гӀадамазда зулму гьаби ине бегьуларо. Кин гьабулеб зулму? Цинги кинавниги чи кодо сумкаби ккун сверизе рачӀани рокъов. ТӀубараб жамагӀат цо-цо чияс рокъов рачӀунел ругонани, руччаби, бихьинал. Цинги рачӀун жаниб бугеб жола бисмиллагьги лъун къватӀи унел гьечӀо. Цинги цояс наскаби кьезе ккун, кодо сумка бугелъул, сумкал жанир рехизе ккун, цояс цинги тӀажу кьезе ккун, гурди кьезе ккун, цинги платок кьезе ккун. Цинги гӀемералъун бугин налъабиги гьарун, гӀидалъул къо бачӀине бугилан гӀадамазда ургъел ккезабуге. Чияхъа налъабиги ралагьун, чияхъа цинги гӀарцалги тӀалаб гьабун, цинги гӀадамазда бихьизе букӀине, кӀудияб столги накрыть гьабизе кколеб, жанир рачӀун гӀадамаз проверка гьабулеб букӀиналъ. Гъозе цӀаруе реццалъе, садакъаялъе гуреб, рихьдае, гьеб жо лъикӀаб гьечӀо. Стол накрыть гьабизе ккола вачӀаращиналъун чи бисмилла лъезе букӀине, гъолъул нилъее баракат хутӀизе букӀине. Садакъаялъе нилъее малъизе букӀине. Кьолев чиясе кьезе ккола нилъерго бугелдасан, гьечӀеб жоги букӀинабун, налъабиги росун, гьеб гӀидалъул къоялъ цинги 10-ги, 20-ги, 30-ги, 50 000 гъурущ налъабиги гьарун, цинги хутӀарал лъагӀелалъ Рамазан моцӀ бачӀогиги абун ахӀулеб, гӀидалъул къо щогиги абун ахӀулеб хӀал гӀадамазул гьабизе бегьуларо. ГӀадамал бигьаго тезе ккола. Сумкалда жо рехизе кколаро гьеб къоялъ. ГӀадамаздаса цин гьетӀер-хьитги тӀалаб гьабуге. Бокьун кьурасул жо босила, цинги гӀадамаз ургъел гьабизабуге. Сумкабиги рокъор те, чӀобого, дихъ сумкаги гьечӀо, кьураб жо босизе гьечӀо, дица дирго чохьониб бугеб сумкалъе рехила, кколеб бугеб сумкалъе рехиларилан рачӀа къватӀире. Чохьони рехани гӀоло нилъ гӀидалъул къоялъ, цинги таргьине рехизе кколаро. Ай, нилъ сабаблъун, нилъ рокъор рачӀин сабаблъун рокъалъул агьлуялда ургъел ккезабуге, гьел налъукье ккезаруге. Гьел цинги рихьдайги, гӀадамазда чӀухӀдайги, жо гьабизе элги тӀамуге. Нилъ гӀадамазе бигьаялъун рукӀа. ГӀадамал нилъ сабаблъун хӀакъикъе кколел чагӀи гьаруге. Гьеб бакӀалдеги ургъел.